Раҫҫей Президентне суйлас кунччен уйӑх та юлмарӗ. Хатӗрленӳ ӗҫӗсем вӗҫленсе пыраҫҫӗ ӗнтӗ. Чӑваш Республикин Тӗп суйлав комиссийӗ кӑҫалхи сасӑлав иртекен вырӑнсенче пулакан ҫӗнӗ хатӗрсемпе паллаштарчӗ. Вӗсем мӗнлерех ӗҫленипе пирӗн корреспондент Алена Алексеева та паллашрӗ. Ҫӗнӗ йышши хатӗрсене Мускаври Николай Бауман ячӗллӗ патшалӑх университетӗнче шухӑшласа кӑларнӑ. Малтанхисемпе танлаштарсан вӗсем чылай меллӗрех. Йӑлтах компьютер шутлать. Ҫак аппарат кашни бюллетене питӗ тимлӗ тӗрӗслет. Пичет е суйлав палли вырӑнта пулмасан вӑл ӑна йышӑнмасть. Шупашкарта 200 ытла суйлав участокӗ ӗҫлӗ. Вӗсенчен 125-ӗшӗнче ҫӗнӗ хатӗрсем вырнаҫтарӗҫ. Ку суйлав комплексне эпир пысӑкрах участоксене яратпӑр. Кӑҫта 2000-тен ытларах суйлакансем пулаҫҫӗ. Ытти ял хуласенче вӑл пулмасть. Мӗншӗн тесен пурне те Шупашкарта вырнаҫтаратпӑр. Ку икӗ енчен килӗшет. Пӗр енчен кӑҫта суйлавсем, суйлакансем нумайтарах. Тепӗр енчен ку аппаратсене юсаса пӑхса тӑма хула вырӑнӗсенче ҫӑмӑлрах ӗҫлекенсене. Паян сасӑлав кунӗнче ҫӗнӗ аппаратсемпе ӗҫлекенсене вӗрентме пуҫларӗҫ. Вӗсен пӗр кун лекци итлесе практика мелӗсене алла илмелле, тест ҫырмалла. Унтан тин вӗсем суйлав участокӗсенче оператор пулма пултараҫҫӗ. Сасӑлав участокӗсенче икшер оператор пулмалла. Вӗреннӗ чухне те йывӑрлӑхсем пулчӗҫ ӗнтӗ, мӗнле ҫутмаллине, мӗнле сӳнтермеллине, мӗнле пусмаллине, кашни сехетне, вӑхӑтне, кунне пӗтӗмне веҫ хамӑрӑн лартмалла. Пӗр енчен ҫав кӑна ӗнтӗ. Тепӗр енчен ӗнтӗ ҫӑмӑл, хӑвӑрт шутлать и тӗрӗс шутлать. Тӗрӗс мар бюллетеньсем пулма пултараҫҫӗ. Например, ҫынсем хӑйсем илсе килме пултараҫҫӗ. Ҫакна вӗсем шутламасть пирӗн аппарат. Пӗр енчен ҫӑмӑл. Ҫакӑн пек чиксен акӑ пирӗн машинка йышӑнмасть. Калле кӑларать те пире калле возвращает. Тӗрӗс чикӗртет. Суйлав кунӗнчи ӗҫсем пуҫланиччен операторсен маларах пырса ҫӗнӗ техникӑна тӗрӗслесе тест протоколӗ ҫапса кӑлармалла пулать. Унсӑр пуҫне нумай ҫын пыракан суйлав вырӑнӗсенче видеокамерӑсем лартӗҫ. Вӗсем пулӑшнипе бюллетеньсем илнине, вӗсене сасӑламалли ещӗке янине тата мӗнлерех шутланине пӑхса тӑма пулӗ. Ҫакна йӑлтах суйлав уҫӑ та тӗрӗс пултӑр тесе тӑваҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Алена Алексеева, Андрей Шоклев, Фатнер Корсаков.